Hay lugares que simplemente inspiran, donde cada objeto, cada sabor tiene una historia detrás. Soy Verónica Pinedo, arquitecto y decoradora, y me encanta descubrir lugares donde la estética y el buen gusto se encuentran. Acá en Bosques del Sar encuentras productos de autor, delicias gourmet y piezas de decoración de excelente calidad y hechas con mucho amor. Y sí, también encuentras mis productos acá, ideales para quienes disfrutan de poner la mesa con detalles y regalar cosas con sentido. Ven a conocer Bosques del Sar en Jerónimo de Alderete 1189, local 2, frente a la compañía de bomberos en Vitacura. Un lugar donde siempre encuentras algo lindo, algo rico y algo perfecto para regalar.